nek bi ga išel z nami dale svijet. Ako ne bi gazda nikaj imao protiv, a i hižni japi obe dva, ako su tu pri roki, mi gdje smo došli s praznom rokom, rekli su nam, tu su veliki svet se zvrpil, svi su oni veliki kulaki, ajde da i mi onda malo damo nekako kuno. Kad smo mi ono danes, kad smo zaradili hotelu u Ribi, odlučili njima to pokloniti. Eto, pa da nam ja to poklonim, najprije mladenke. A ti onda tekla zbrojim, pa ako ti se to vidi, moraš podeliti s mojim dečkom. Ne su bog zna kakve velike penezi, ali mislim da voda od svega. Za mužiku bo, ja se nadam. Još treba 5 za muziku! Još 5 bomo skupili od sviju vas tu, kad ste pa onda za mužiku bo vseglo. Evo moj kum prvi burduš, ako mora eno po narečbi. Dober ven večer. Evo, za drage naše mladence, svako dobro v daljnem životu, želi vam grupa Adego s pjesmom Črlena suknica.